Quichua, con la conducción de Cristian Ramón Verduc, Marcelo Salvatierra y Alejandro Íñiguez. A nuestro país en serio lo debemos quichuizar, América toda entera y hacerlo también mundial. Nacional Santiago del Estero, las cosas que nos unen. Toda la información deportiva la encontrás en Mundo Deportivo, con la conducción de Daniel Carranza. Mundo Deportivo, con toda la actualidad de Central Córdoba, Mitre y Güemes en el fútbol nacional, con Quimsa y Olímpico en el básquet, más todo el polideportivo. Mundo Deportivo, de lunes a viernes de 21 a 22, el Nacional. Las cosas que nos unen. Durante décadas en la radiofonía argentina no estaba permitido que locutoras y locutores usaran la tonada de su pueblo o su provincia. Debían usar un acento estandarizado, neutro, que se suponía educado y correcto. Pero nosotros estamos terminando con la tonada prohibida. Por eso, si siempre decimos está transmitiendo Radio Nacional, ahora queremos que también se escuche esta frase con tonada santiagueña. Escuchá. Transmite Radio Nacional, las cosas que nos unen. Desde Santiago del Estero. Nacional. Ahora sí. La radio pública. De nuevo, un par más, dale. Transmite Radio Nacional, las cosas que nos unen. Nacional, la radio pública. Sí, así suena esta tonada prohibida, que ya no lo está, porque queremos ser iguales compartiendo nuestras diferencias. Radio Nacional, las cosas que nos unen. Nacional Santiago del Estero presenta Quichua Manta, desde el Quichua, con la conducción de Cristian Verduc, Marcelo Salvatierra y Alejandro Íñiguez. Quichua Manta desde el Quichua, por Nacional, las cosas que nos unen. ¿Cómo andan ustedes, amigos oyentes? Allí yata. Bien nomás. Ancha allí. Muy bien. Ancha mi cusikuni. Me alegro mucho. Ancha mi kusikuiku. Nos alegramos mucho. Aria, sí pues, nos alegramos mucho. Han pasado 2 semanas, tendría que haber pasado una, pero sí. Claro, el sábado pasado era 1 de mayo, comienzo del mes de mayo, día feriado, entonces teníamos que quedarnos en la casa o salir para otro lado. Claro, a seguir trabajando. Claro, trabajando por la cultura. Porque claro, después de todo, que no, Cristian Aranda, mi cuita, la comida, sí, tu piaita, la bebida, también son un aspecto cultural. Claro que sí. No es lo mismo compartir una comida de todos los días que el locro del y las 1 de mayo, que dice. Claro. Empanada, locro y vino todos los domingos, decían los hermanos Ávaros. Esta vez ha sido día sábado. Bueno, estamos contentos por estar nuevamente juntos. Lástima que Alejandro Íñiguez, Marcelo Salvatierra, esta vez no han venido. Tenemos que estar solamente 2 personas aquí en el estudio hasta que pase un poco la tormenta, como se normalice. Y para que el viento lleve la tormenta, peste. Vamos a escuchar una chacarera. Claro que sí. ¡Vamos, chuya, guamaneca! Odulaina taranquisita sacuyanganita, maita maita purinanqui lanza tucutelecita, ususoco iwanquichua piuya suita callarini, animuna telecita sutiquitin catarini, marayatía su clara amantata su achaca, ucuiqueyaca papaya pateranqui bailes laca, baile timana chusanqui cancha pucus estrellita, muyu muyu la zapiki asus caico telecita,
Hay baile chaca y su baile danzas, palpare caranqui, chacarera hasta la otra gente, luciche caranqui. Baile caranqui, pasca chupana, respico su cara, amanda baile una típica manatía. Amo chuya sula kunanka. En las canchas, chachuras, puños, pachaco, teranqui, ranita, nina, pipiropas, baños, sacaranqui, ashkataris, pachau, pintipelecita, pureranqui, Lucas, Juan, Magna, Manchacus, Panan, Punaina, caranqui, ashkawatata, yalichun, clausanguilla, telecita, chatamasita, sinimpi, cantas, Camila, Rosita, Aniayan, Cusca, causanqui, Ana, Paicun, telecita, chaca y patamuna, chuncu, gentes, mozo, yuchuchitas, baile churapus, ofiango, promesa, paro, abusos, calla por alto, piananco, chacarera, abusos, amanía y chumanaca, telecita, mañas, aini, novia, taco, apiqueja, baile, churapus, aini. Telecita baile munaj, chacarera, telecita que ama el baile. Letra y música de Sixto Palavecino interpretada por las voces quichuas. Y yo soy una telecita, porque yo amo el baile desde muy chiquitita. Ancha ashka danzaita munanqui. Sí, Ari. Amas mucho Bailar. danzar, la Sí, danza. me encanta. Las voces quichuas, sus integrantes son Atilio Maldonado en bandoneón, don Segundo Fermín Maldonado en guitarra y canto, don Shigu Maldonado, hombre quichuista por demás. Qué lindo que hablen quichua don Shigu Maldonado, amigo de Agustín Villalba, bueno, amigo de toda la gente que ama el quichua, de los quichua munaj, de los quichua munaj. Ahí está, ¿ve? Munaj, el que ama, el que quiere. ¿Quién ama, quién quiere? Varón, mujer. Baile munaj, que ama el baile. Quichua munaj, que ama el quichua. Bueno, seguimos con los integrantes. Pedro Chaparro en guitarra y canto y Segundo Palavecino en bombo y canto. Qué lindo conjunto. Esta grabación, como habrán escuchado, es punta a punta en quichua. Pedimos la presencia de Marcelo Salvatierra para que diga cómo es en castellano. Eras como una criatura, moza grande, distraidita, ¿por dónde anduviste, bailándoles telecita? De todo corazón quichua, aquí te estoy recordando, telecita, amor de danza, quiero nombrarte en mi canto. Como vos, tan pobrecita, tal vez no ha existido nadie, tu cuerpo casi al desnudo, si habrás corrido los bailes. De los bailes nunca faltas, dándoles luz estrellita. Gira que gira en la danza, te estoy viendo, telecita. Este o aquel otro baile, danzando te hallaba el alba, con chacareras y gatos, toda la gente alegrabas. Por muy distante que fuera, nunca te perdías un baile, que como vos, bailarina, en el pago no había nadie. Con luz de vela alumbrada, te habrás quedado dormida, y tu rancho en llamaradas, quemada te consumías. Medio de tantos varones, telecita, siempre andabas, sin miedo en noches del monte, porque eras como su hermana. Por más que pasen los años, has de vivir, telecita, en el amor campesino, por ser milagrosita. Vos que cerca de Dios vives, ayúdanos, te lo pido, que amen las cosas del pago, jóvenes y pequeñitos. Hacen bailes en tu nombre, cumpliéndote una promesa. Suelen tomar caña pura, danzando la chacarera. No me niegues, telecita, ruega mi alma enamorada. Si es que me consigues novia, te lo haré una teleciada. Gracias, Marcelo Salvatierra, por hacerte presente con la traducción de la chacarera Telecita Baile Munaj. En este caso, lo que hemos escuchado, Telecita que ama el baile. Así Esta es. vez recitado.
Don Sixto Palavecino solía decir, chacarera, cachupa y oscajrín. La chacarera va a ser con cola. O también decía, chacarera, cachupa y oscan. Cajrín va a ser. Can es chacarera, cachupa y oscan. La chacarera es con cola. Y mata chupanca. Mishi. Pregunta, ¿qué es esa cola? Mishi. Y mata Mishi. Y mata Mishi, decía él, ¿no? ¿Qué es el Mishi? Gato. Y bueno, a Muchuncha, que venga nomás. Ese mozo que baila, Juanillo Manta. Ese mozo que baila, Juanillo Manta. Y Maimantarexinki, Anillo Manta. Viditilla y señorita, capullito de algodón, candadito de mi pecho, llave de mi corazón. Caballero y hermoso buscan posada. Viditilla y señorita, no te laves con jabón, lávate con limón verde, Sangre de mi corazón, caballo prevenido de duro freno. Ese mozo que baila, toro pan manta. ese mozo que baila, toro pan manta. Y Maimantarexinki, Guagrani manta. Toro negro, toro blanco, toro de varios colores. No me mates con tus aspas, mátame con tus amores. Caballero y hermoso buscan posada. Ay, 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 chacarera, chacarera de la loza, ¿por qué no cuidas tu chacra? Chacrita de ramo rosa, caballo prevenido de duro freno. Gato de Paz Muyo. Es un gato popular, una música popular, que lo ha interpretado el dúo Quichua Manta. Nos decía Lilia Castaño, Buenos Aires Manta, desde Buenos Aires. Me comentaba que Pajmuyo es un paraje que está dentro del departamento Avellaneda, que es donde está también Punta Pozo. Ella es de Punta Pozo, pero vive en Buenos Aires. Ancha quichuista acá, Lilia Castaño. Ella hace su programa que se llama Soncoy Ucumanta, desde adentro de mi corazón. Así se llama su programa. El amigo Pedro Hugo Chazarreta ha mandado un saludo que no. Sí. Espera un poquito. Antes de que leas el saludo antes de que Josefina Salazar lea el mensaje de Pedro Hugo Chazarreta, les comentamos, este gato popular que se ha escuchado tiene sus frasecitas quichuas. Por ejemplo, don Fortunato Juárez y sus hermanos solían cantarlo y ellos explicaban que cuando dice ese mozo que baila Juanillo Manta, ese mozo que baila es de Juanillo, departamento Atamisqui, Juanillo Manta. Y Maimanta Rexinki, ¿y de dónde lo conoces? Anillo Manta, por causa del anillo, por el anillo lo conoce, del anillo mejor dicho diría, para hacer esa rima, Juanillo con anillo. Bien. Y en la segunda parte, cuando dice ese mozo que baila, Toropan Manta, es de Toropan. Y Maimanta Rexinki, ¿de dónde lo conoce? Guajrasnin Manta, de sus cuernos. De las guampas. Claro, son cositas de la música popular. ¿Cómo era lo que decía Pedro Hugo Chazarreta? Perdón, él... ahí está, préstame. Sí. Si me presta, yo voy a leer la parte de quichua, lee la parte castellana. Bueno. Pregunta, ¿Imaina tianquish munasjas llanasus?
Suj atun y sinchi abrazo, kamkunapaj, y tukuy paisanusni, Rawson Manta. ¿Cómo están mis queridos amigos? Un gran y fuerte abrazo para ustedes y todos mis paisanos. Muchísimas gracias, Pedro Hugo. Desde Rawson, decía al final. ¿No? Un oyente fiel, sí, desde Rawson. Bueno, entonces, vamos... cierto, queríamos comentar una cosa también. Hemos visto en los diarios, ha salido por todas partes, en los medios, una noticia de que aquí cerca del centro, en la vereda del edificio de tribunales, había aparecido un cacuy posado sobre un cartel. Claro, ellos buscan una estaca, así les llaman, un palo terminado en punta que puede ser una rama, algo que apunte hacia arriba. Entonces ellos se asientan ahí, sobre todo si es un palo mejor, porque el color del cacuy es igualito al de un tronco seco. Entonces él se posa ahí erguido, bien recto hacia arriba, incluso el piquito lo pone para arriba, y cierra los ojos, y uno puede pasar a la par del cacuy, y no lo va a ver porque se mimetiza, y él seguramente se aguanta las ganas de salir volando para seguir ahí escondido a la vista de todos. Eso es el mimetismo. Sí. Y bueno, él lo más parecido que ha encontrado seguramente ha sido ese cartel. Sí. Pobrecito el que cartel, ahí no se puede mimetizar. Claro. Y es en el fondo mucha tristeza. A mí me da mucha tristeza, y mucha gente se ha expresado justamente con esto, que los animales, en este caso el cacuy, un animal que durante muchos años no se lo podía encontrar, no se lo podía ver en medio de la espesura del monte, pero esta tala desmedida de los montes, esto está llevando a que todos estos animales pierdan su hábitat, y vaya uno a saber a dónde se van. Es decir, ellos salen a donde pueden. En este caso el cacuy ha llegado hasta aquí, vaya a saber cómo, con tanto esfuerzo, de qué distancia, buscando un lugar donde vivir. Sí. Y cuando saben, ellos, la naturaleza manda, ellos cuando saben que no hay alimento y que no hay espacio, que viene a ser prácticamente una cosa trae la otra, cuando saben que no hay espacio ni alimento, dejan de reproducirse. Claro. Y cuando dejan de reproducirse, se termina la generación. Claro, la generación llega hasta esa especie, la especie llega hasta esa generación. Claro. Y de ahí no pasa, no hay descendencia, no pueden dejar algo guardado ahí como hacemos con internet, que guardamos un archivo para dentro de unos años, ¿no? Sí, es muy triste. La vida tiene que tener una continuidad. Quizás ha sido una sorpresa, claro, no deja de ser una sorpresa ver un animal del monte, que sabemos que ese es su lugar de vida, en plena ciudad. Es algo muy triste, nos sorprende, y al mismo tiempo sabemos de la tristeza de por qué está aquí este animal. Y bueno, los poetas y cantores han tomado los distintos sentimientos, incluso lo que han intuido como un sentimiento animal, y también tomando la parte mítica, y lo han llevado a la poesía y al canto. Vamos a escuchar una vidala que se refiere a esto. Señor de la selva, pájaro triste que nadie conoce, levanta en la noche su voz tan humana, que vieja leyenda refiere su fama. Allá por los siglos de antigua memoria, vivían en la selva hermano y hermana, y dice que era bueno, tan bueno el hermano como ella tan mala, que andando los tiempos cansado el mancebo, sintiera venganza, horrendo castigo le dio por su mano. En grupos tremendos enfrentaron sus claves, en tierra lejana, tras bosques extraños, en ave nocturna logró convertir. Entonces el ave del fondo del tiempo, con voz ya cansada, hermano, hermano, en vano le llama.
vuela el rocío su largo clamor. Cacuy, cacuy, somos amarga esa del mar y el dolor, del mar y el dolor. Daga del miedo y beso infernal, Cacuy, Cacuy, grito de muerte que hace temblar, Cacuy, Cacuy, y en llanto eterno sus hijos amar y llamar, llamar y llamar, Cacuy, Cacuy, Cacuy. La voz del Cacuy, Vidala. Letra del poeta Cristóforo Juárez. Música de Carlos Carvajal. Interpretada por Carlos y Graciela Carvajal. ¡Qué hermosa, cantor! Vidala! ¡Qué letra! Graciela Carvajal, qué bien. Parecía el Cacuy. Es una representación. Yo me los imaginaba, los estaba viendo. Claro, qué belleza. Qué bien. Nos dice el profesor Domingo Bravo que la palabra cacu significa jovencitos de ambos sexos que están entre los 10 y 15 años. Es el chango de nuestro lenguaje popular. Es una voz que ha caído en desuso en nuestro quichua santiagueño. Solo se conserva como arcaísmo en la composición de las voces Cacu Pozo, que es un lugar, en el departamento Loreto, Cacu Pozo, que sería pozo del chango, del jovencito, del rapazuelo, del muchachito, o del changuito, como decimos también, ¿no? Y en la palabra cacuy, que claro, con el uso ha quedado como cacuy, pero sería cacuy. Entonces, imaginamos que el nombre de esta ave, que en otros lugares la llaman con otro nombre. Sí. Por ejemplo, en la zona litoraleña le llaman urutaú. Y en el norte, por cerca de Bolivia, le llaman guajojó. Pero claro, nosotros aquí lo llamamos cacuy. Y es por eso, como si fuese que ella gritaba cacuy, como decía, mi changuito, changuito mío, mi changuito. Le pedía por favor, según la leyenda es. Sí, la leyenda. De la leyenda también algunos mencionan que era el nombre del muchacho, ¿no? Caco. Claro, una cosa así. Pero caco eso más bien sería, cacu sería el modo de decir así según el uso antiguo. Sí. El uso antiguo. Sí, y es una de las leyendas tradicionales de Santiago del Estero, junto con la Telecita. Son los emblemas de las leyendas en Santiago del Estero. Así es. Y bueno, la vez pasada hablábamos de cómo se dicen entre hermanos. Sí. En castellano decimos hermano al varón y hermana a la mujer. Mientras que en quichua se dice de distintas maneras. Así es. Por ejemplo, huauque es hermano del varón. Hermano del varón. Pana entre es mujeres. Hermana del varón. Pana es hermana del varón. De ahí muchas veces que dicen, Chaina Panaiki Niara, así me dijo tu hermana. Pero eso le decimos a un varón. Bien. Pana es hermana del varón. Entonces viene Panay, mi hermana, Panaiki, tu hermana, Panan, su hermana, pero siempre la hermana del varón. Sí. La hermana de la mujer es ñaña. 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 Entonces, cuando uno dice, ella es tu ñaña, le decimos a una mujer.
ella es Pai, Ñañan Can, ella es su hermana, es hermana de aquella mujer. Siempre sí. Ñaña, hermana de la mujer. Y Tura es hermano de la mujer. Tura, hermano de la mujer. Bien. Y de ahí viene, por ejemplo, una mujer diría Turay por decir mi hermano. Uh-huh. Y cualquiera de nosotros a una mujer le decimos Turaiki por decirle tu hermano. Y refiriéndonos a una mujer en tercera persona, decimos Turan por decir con N al final, con N de noviembre, Turan, por referirnos al hermano de esa mujer. Bien. Es decir, Turay, mi hermano, dice una mujer. Turaiki le decimos a una mujer por decirle tu hermano. Sí. Y Turan es el hermano de ella. Esa mujer, de ella. Entonces, otra posibilidad era que la chica de la leyenda, la niña de la leyenda que ha quedado en la punta del árbol, sí. abandonada por su hermano, en sí. la punta del quebracho, también podría ser que lo llamaba diciéndole, Turay, Turay, hermano mío, sí. mi hermano, lo llamaba así. Sí, así cuenta la leyenda. Claro. Entonces, de ahí es que, por ejemplo, ha surgido esta samba que Cristian Aranda nos va a hacer escuchar. A ver. Los dioses quichuas y abacan la noche por el quebrachal. Y al llegar el alba cansado de andar, oye al cacuy gritar, tiray, tiray, tiray. Y al llegar el alba cansado de andar, oye al cacuy gritar, tiray, tiray, tiray. En medio del quebrachal, golpe de la sal, ya se siente nomás. Cuando de repente por entre la se lo ve salir por ahí, los carros a apretar. Cuando de repente por entre la se lo ve salir por ahí, los carros a apretar. Los dioses quitas embriagados van, de sabia reliquia de paz. Anda cansado de andar, oyen al cacuy gritar, turay, turay. Y al llegar el alba cansado de andar, oyen al cacuy gritar, turay, turay, turay. La segunda. Cuando llega la oración, vuelven las majadades del pastizal. Y allá en los chiqueros se oye el bala, desde capital y que acurrucado se quedó. Y allá en los chiqueros se oye el bala, desde capital y que acurrucado se quedó. Y al cerrarse en oración, se apodera un baile cual triste crespón. Y allá muy lejos sobre del cañar, se lo ve al Crispín llorar, Crispín, Crispín, Crispín. Y allá muy lejos sobre de un cañar, se lo ve al Crispín llorar, Crispín, Crispín, Crispín. Los dioses quichuas embriagados van, de sabia reliquia de pan. Y al llegar el alba cansado de andar, oyen al cacuy gritar, turay, turay, turay. Y al
al llegar el alba cansado de andar, oye al café gritar, turay, turay, tuyay. Hemos escuchado la samba Turay Turay, letra y música de Roberto Armando Carrizo, interpretada por los hermanos Simón, por Juanita Simón. Cantaba Juanita Simón, qué lindo que cantaba. Cantaba tan lindo tan dulce. Que por ahí Cristian Aranda me decía, parece una de nuestras amigas cantoras de ahora. Así es, ahora hay muchas niñas cantoras muy buenas, muy buenas. No vamos a dar nombres para no herir resentir a nadie. Claro, porque a esta edad la memoria falla, ¿no? Por eso los papeles ayudan. Como decía el profesor Domingo Bravo decía, yo tengo buena memoria, pero si anoto, tengo mejor memoria. Claro que sí. Muy bien. Y hablando de Domingo Bravo, mandamos un saludo hacia Tucumán al ingeniero Domingo Bravo hijo. Así. Hoy está cumpliendo años y nos está escuchando. Felicidades. Le decimos feliz cumpleaños. Feliz cumpleaños. Cusi cumpleguatas. Feliz cumpleaños, ingeniero Domingo Bravo. Alejandro Iñiguez también quería estar hoy y bueno, y aquí está. Después de todo no es para verlo, sino para escucharlo. Hoy me encuentro lejos, me trajo el destino, siento la nostalgia, ganas de llorar. Desde la distancia te canto Santiago, Santiago querido, en tu inmensidad. Tus largos caminos, cuántas veces anduve, me brindó su sombra el algarrobal. Esas mañanitas, ese atardecer, ya que el horizonte yo quisiera ver. Y cuando la noche despliega su manto, cubriendo sus campos de Dios. El blanco paisaje de sus alitrales, donde crece el jume a la luz del sol. Tus grandes cantores de zambas y gatos y tus chacareras te dan dimensión. Esas mañanitas, ese atardecer, ya que el horizonte yo quisiera ver. Bueno, a la gente de Quichomanta, como siempre, seguimos aquí en este lugarcito que tenemos de Santiago del Estero, del país, Radio Nacional, en donde seguimos haciendo lo que siempre digo, lo que nos gusta, defendiendo lo que creemos que es nuestra tradición, es nuestra costumbre, y a través de este medio, y con el apoyo incondicional de toda la gente de Radio Nacional. Y en esta ocasión, en este momento, hemos estado compartiendo una chacarera que le pertenece la letra a Chatico Suárez, don Ernesto Suárez, un hombre que ha pertenecido al alero quichua santiagueño y a toda la cultura santiagueña, como ha sido Chatico.
un hombre que ha trabajado como artesano en la parte de madera y buena persona, interesante. Ha estado muchos años aquí en este lugar compartiendo su alegría y la música le pertenece a un joven violinista, músico, que es Mariano Iñiguez, y el tema se llama Lejos del Pago. Chateco se refería a las andanzas del hombre santiagueño, que le llaman peón golondrina, sale a trabajar y no sabe cuándo vuelve ni cómo, pero la nostalgia siempre está en el corazón del santiagueño, andariego, trabajador, y las ganas de volver al pago. Por eso es lejos del pago, lejos de la creencia, lejos de su origen, pero siempre vuelve. Así que con eso quiero compartir este sábado, como dice el tango, un sábado más, porque hoy, con tantos problemas que tenemos, circunstancias que está pasando en el mundo, uno no sabe si el próximo sábado, nunca se sabe, pero ahora hay más incertidumbre por esta cuestión. Pero de todas maneras estamos aquí, en este momento, y tratando de hacer las cosas que uno siente, que uno nos lleva en el alma, en el espíritu, en defensa de nuestro canto nativo, de nuestras tradiciones. Y con Marcelo y Ramón venimos con esta causa, ya hemos superado los 5 años, así que mientras exista un santiagueño no ha de morir la chacarera, dice una letra de Carlos Carabajal. Bueno, amigo, muchas gracias y adelante nomás. Era Alejandro Iñiguez mandando su mensaje cantado y hablado. Un oyente de nuestro programa, oyente del Alero Quichua santiagueño, oyente de varios programas santiagueños, que anduvo tocando la guitarra y cantando aquí en esta radio, ha mandado, voy a leer un texto de él. Dice así: mi nacimiento carnal se produjo el 9 de julio, provincia de Buenos Aires. Mi infancia se nutrió de la música que cultivaban nuestros paisanos, hogar de la milonga, los estilos. Luego conocí otros paisajes donde nacía otra música, otra cultura. La tierra de la chacarera, la vidala también, Santiago del Estero, me recibió a través de la hospitalidad de su gente. En los dos mundos habita en común el amor a la tierra y sus misterios. De ahí que simbolizo ese mismo sentir con la florcita del cardo, que abunda en nuestra pampa, pero poniendo en valor este ritmo tan alegórico de Santiago del Estero como lo es la chacarera. Espero que les guste a mis amigos santiagueños esta chacarera que me pertenece. Para cantar chacareras mi madre puso en mi lecho un acento santiagueño y la pampa dentro del pecho. Claveles y paraísos adornan mis melodías, entrelazadas las cuerdas recuerdan la tierra mía. Al cantar mis alegrías mi guitarra se deshoja, para cantar mis pesares con una estrofa me sobra. Cuando canto chacarera, en chacarera me desangro, coplita que lleva el viento como florcita de cardo.
muere joven desde el suelo se levanta. Yo quiero seguir cantando y cuando caiga, que caiga. Solo le pido a mi tierra cuando me tenga en sus brazos que largue nuevos cantores para repetir mis halagos. Solo te pido, mi dueña, si algún pesar te traiciona, recuerda esta chacarera que sobre el monte se asoma. Cuando canto chacarera, chacarera me desangro.
Alfamisky.com, la radio en línea, todo el folclore en un solo lugar. Alfamisky.com. Hemos escuchado la chacarera Identidad Santiagueña, letra de Miguel Ángel Morelli y la música de Mario Álvarez Quiroga, interpretada por Leo Herrera y Chiquitín Maldonado. Era en una reunión, no he conseguido una grabación de disco, claro, pero era en una algo reunión familiar. Encantado, y Leo Herrera, eso es una grabación y publicación de hace tiempo, cuando estaba vivo Chiquitín Maldonado. Claro. Porque el elogio post-mortem sí tiene su valor relativo, pero cuando está viva la persona, que le hagan los elogios que le ha hecho este muchacho, este cantor, este buen cantor, claro, a su maestro, sí, es muy lindo. Así claro una que cosa sí, muy linda, un homenaje en vida. Por supuesto. Y habrán notado cómo tocaba la guitarra y cómo se prendía en la segunda voz. En una palabra le ha dicho que es de buena madera. Claro, así es. Qué horror. Así es. Bueno, nos ha llamado nuestra querida amiga Doña Gladys. Doña Gladys Moreno. De Quintana. Le mandamos mucho cariño. Nos está escuchando, nos escucha siempre. Claro, sí. Mucho cariño para usted. Bueno, y también otra persona muy querida, si nos largamos a hablar de nuestras personas que nos despiertan afecto por mérito de ellos, vamos a pasarnos 2 horas hablando por lo menos. Mari Sandoval me decía, ella me decía que anda en Manchacus Puri, dice que anda con miedo. Claro, de contagiar. Claro, lamentablemente. Entonces sí. no anda viniendo. Todo esto está terrible. Y bueno, para la gente de Loreto, en la persona de Mari Sandoval, vamos a escuchar un conjunto loretano cantando una chacarera doble, ancha suma, muy linda. Ingo Vanegas, ahí va tu chacarera doble. Prepararse los cantores. Adentro de Loreto son mi tierra querida. Tus hijos se van, pero no te olvidan, porque al regresar siempre te cautiva. Por gracia de Dios, siglo XVII, la Virgen llegó en carretas con bueyes. Aquí se quedó para nuestra suerte.
la recibió una india gaucha en el rancho aquel de la luna paila. 908 cuenta la leyenda, el agua se llevó a la Virgen Morena. El padre de Tambay contaba sus penas. Muy bien, gringo, vamos con la segunda. A ver, Villa San Martín, Estación Loreto, pasó a ser ciudad, antes era pueblo. La Virgen quedó en su nuevo templo. Don Juan Gómez fue junto a las peleras. Otra tradición son las rosqueteras. artesanas hoy, Loreto es cantera. Una de cantores como Fortunato, el Taita Ramón, violín de Tatacu, también Don Crespín y Nicolás Bravo. 908 cuenta la leyenda, el agua se llevó a la Virgen Morena. El padre Retambay contaba sus penas. Tierra querida, chacarera, letra y música de Santos Vanegas y Mario Santillán y Raúl Santillán, interpretada por los hermanos Santillán. Claro, gente de Loreto, Mario Santillán en bandoneón, Carlos Santillán en primera voz, Pedro Almada en segunda voz, Abel Maza en voz de mando y Aníbal Toledo en guitarra, bombo y arreglos de guitarra. Qué lindo, qué lindo, qué lindo. Y nombraban al padre Retambay, era Juan Retambay, que era párroco en Loreto en esa época de la inundación. Nos vamos escuchando Santiago Ina, como en Santiago, chacarera, letra y música por Pedrito Belizán. Bueno, les decimos muchas gracias por escucharnos y sábado Camacachun. Que sea hasta el sábado, si Dios quiere. Para todos los quichuistas de mi pago, baila chacarera, bien sachera. Santiagueños, ancha me sufres causaiku, Guacatas manana pico, fristes sacos pagos raiku. Zapatillas con lampa, frito rescalada. Joaquín Minianco, ancha puridor castaita, mamá y soltera papi aquí canta, puto purinaipa. Aguante Santiago del Estero. Trabajo manatiati, pagos mantam yoxerani, kunam Buenos Aires y Huacas mi causani. Pero van a Cocatani, chacos cubres, pagos manta, cherecuno camplantani, quichua es managuaño nampa. Y ahí se viene la segunda para mi amigo Víctor Porteño y también para Marielita. Maldita chunchaya está quichua ya prima cucuni, Catapuco paguipina, gente tampus y chicuni. Santiago Pina, Cacho, compa. Anaina cuenta Cayani, Ashkahuaca, Cruz Ashkanku, Urisay Mantata y Cruz Kayasta, Gana, Rosy Ashkanku. Para mi amigo Esa Aguirre y vamos nomás. Pueden como no huyaría y cachere y kuma nanchayani, y manachacatu hanku porque quichua ya primani. Pero manam tocajani, chaco sube, pago y manta, chere y kuno camcatani, quichua y managuaño nampa. 50 años de radio nacional. Santiago del Estero.